Stay with me until the sun aligns. Hola, en esta ocasión, utilizando este extraordinario software llamado Human Anatomy Atlas, les explicaré acerca de la anatomía básica del corazón. El corazón es el principal órgano del sistema circulatorio. Es un órgano muscular de 4 cavidades, 2 aurículas izquierda-derecha y 2 ventrículos izquierda-derecha. Se encuentra localizado en el mediastino anterior. Su forma tiene aproximadamente el tamaño del puño de un hombre. Este se encuentra localizado posterior al esternón, al cuerpo del esternón, entre los puntos de inserción de la segunda a la sexta costilla. Aproximadamente 2/3 partes de su cuerpo están localizados a la izquierda de la línea media y la otra parte a la derecha de la línea media. El corazón pesa en promedio 310 gramos en el hombre y 255 gramos en la mujer. Quitando las siguientes estructuras podemos tener una visión más clara del corazón. El corazón mide 12 centímetros de longitud, 9 centímetros de ancho y aproximadamente 6 centímetros de espesor. Posterior al corazón descansan las vértebras torácicas quinta y novena. El corazón tiene una envoltura especial llamada pericardio. Esta puede ser un pericardio fibroso y un pericardio seroso. El pericardio fibroso es un saco que envuelve de manera laxa el corazón, y el pericardio seroso se puede dividir en parietal y visceral. El parietal es un revestimiento de la superficie interna del corazón que observaremos más adelante. Y el pericardio visceral o la hoja visceral del pericardio seroso se adhiere al exterior del corazón. Ahora quitemos las siguientes estructuras para estudiar la forma externa del corazón. El corazón tiene una forma de pirámide. Esta es la cara anterior, o también llamado cara esternocostal. Aquí podemos observar varias estructuras. Entre lo primero que hay que verificar es el ápex del corazón, que representa propiamente el ventrículo izquierdo. También podemos observar las venas cava superior e inferior que desembocan en la aurícula derecha. También podemos observar una irrigación de arterias y un drenaje de venas. Propiamente, las principales arterias del corazón son las arterias coronarias. Estas salen propiamente de la aorta ascendente, vista en esta forma. Y las principales son la arteria coronaria derecha y la arteria coronaria izquierda. Aquí se puede observar una ramificación de la arteria coronaria derecha, en la cual se puede observar venas tales como las venas cardíacas anteriores del ventrículo derecho, que son estas marcadas. Se pueden observar también la vena cardíaca menor anterior, que es esta azul. Y se pueden acordar también arterias, por ejemplo, arterias como la arteria marginal derecha, la arteria del atrial derecho y la arteria anterior del ventrículo derecho. Por otro lado, de la parte izquierda de la arteria coronaria izquierda propiamente se encuentran la gran vena cardíaca o gran vena interventricular anterior, que recoge igual la sangre del tabique interventricular, y se ve también la ramificación de la vena coronaria izquierda, que propiamente es esta seleccionada. En la parte diafragmática del corazón se puede observar igual irrigación y drenaje de la misma. Se puede observar el seno coronario.
el cerro coronario del corazón propiamente. Igual el cerro coronario se puede dividir o se ramifica propiamente en la vena cardíaca media o vena posterior interventricular, como antes dicha. También se ramifica en la ya antes mencionada vena cardíaca pequeña, que riega o se desemboca igual a la parte anterior o esternocostal del corazón. También podemos observar la irrigación propiamente de la arteria coronaria derecha, que es interventricular, ¿no? Es esta. También es posible observar la vena posterior del ventrículo derecho, al igual que la ramificación de la arteria coronaria izquierda, que son propiamente las arterias circunflejas o izquierdas o arterias coronarias circunflejas izquierdas, también denominada en la parte. Aquí podemos observar igual que esta representa propiamente el atrio izquierdo. Este representa la parte la parte marcada representa el atrio izquierdo. Solamente aquí podemos observar la cara diafragmática, que es propiamente esta marcada. Podemos observar igual aquí el atrio derecho y propiamente aquí el ventrículo derecho. Y como les mencionaba, el ápice es el punto de referencia para localizar el ventrículo izquierdo. Ahora en esta imagen podemos observar un corazón más detallado tanto en su estructura interna como en su estructura externa. Podemos observar muy claramente el atrio derecho o aurícula derecha, propiamente los ventrículos izquierdo y derecho, y por aquí más superior al ventrículo izquierdo se encuentra propiamente el atrio izquierdo. Podemos observar el tabique interventricular, propiamente aquí el músculo cardíaco. Podemos observar igual el sistema de conducción eléctrica del corazón, que más adelante mencionaremos en la fisiología. Y podemos observar igual el tronco pulmonar, que desemboca propiamente en los pulmones, al fin y al cabo para llevar propiamente la sangre, para llevar a cabo la hematosis, ¿no? Llevar la sangre desoxigenada para oxigenarla propiamente, ¿no? Y entonces podemos observar de igual forma el callado de la aorta. Vemos que el callado de la aorta es, por ejemplo, al momento de expulsar o contraer el corazón, debe que penetrar lo que es dos válvulas. Es necesario también conocerlas y las estudiaremos más en detalle, pero vale la pena remarcarlas aquí. Podemos observar dos venas atrioventriculares, que son la tricúspide y la mitral. Podemos observar también las válvulas pulmonar y la valva que está aquí, ahora sí la pueden ver, que es la válvula, efectivamente, la válvula aórtica, que propiamente al expulsar la sangre, propiamente la contracción del ventrículo izquierdo va a expulsar la sangre hacia la aorta, ¿no? Para distribuirlos hacia toda la periferia. Entonces aquí podemos observar el callado de la aorta en su distribución, en sus ramas también, que propiamente irrigan propiamente el cuello. Podemos observar la arteria subclavia izquierda, la arteria carótida primitiva y el tronco arterial brachiocefálico, ¿no? Que más adelante tiene más irrigación y estructuras, que es necesario también conocerlos. También podemos observar con gran claridad lo que son las venas cavas. Las venas cavas podemos observarlas y podemos observar la desembocadura en la parte posterior, la desembocadura de las venas pulmonares, ¿no? Están bien representadas. Ahora vamos a estudiar las válvulas atrioventriculares y sigmoideas. Aquí es evidente las válvulas atrioventriculares y las válvulas sigmoideas. Podemos empezar a estudiar la válvula tricúspide propiamente. La válvula tricúspide se puede dividir, como ustedes saben, divide lo que es el paso de sangre del atrio derecho hacia el ventrículo derecho propiamente, ¿no? Y como puede observar, la válvula tricúspide está compuesta por tres valvas: la valva
anterior, la valva posterior y la valva septal. Es decir, también está constituida por las cuerdas tendinosas propiamente que desembocan en los músculos papilares, ¿no? Ahora podemos observar la otra válvula atrioventricular, que es la válvula mitral, ¿no? Para verla mejor, vamos a quitar esta siguiente estructura. Aquí podemos observar de una manera muy evidente, en realidad, podemos ver la división de la válvula mitral, que se puede dividir en la válvula anterior y la valva posterior. Por otro lado, también podemos observar las válvulas sigmoideas. Podemos observar propiamente la válvula aórtica, es decir, la válvula aórtica se puede dividir en la válvula semilunar o coronaria derecha, la válvula semilunar izquierda y la válvula semilunar posterior. También podemos observar la válvula pulmonar o la otra válvula sigmoidea, que se puede dividir igual de la siguiente manera: la valva semilunar anterior, la valva semilunar derecha y la válvula semilunar izquierda. Esto podemos dividir entonces las características principales de las válvulas atrioventriculares y las válvulas sigmoideas. Para concluir este apartado, podemos terminar mencionando lo que es la circulación propiamente mayor menor del corazón. Como saben, la circulación puede desembocar o propiamente empieza al llenado del atrio derecho, desembocando la sangre por medio de las venas cava superior e inferior, ¿no? Posteriormente la sangre pasa a través de la válvula tricúspide hacia el ventrículo derecho, ¿no? Y de aquí es expulsado por medio de la sístole hacia el tronco, pasa propiamente la válvula pulmonar y se distribuye propiamente a los pulmones para realizar lo que es la hematosis, ¿no? Posteriormente llega después la sangre oxigenada desemboca propiamente en las venas pulmonares. Desembocan las venas pulmonares y la sangre llega al atrio izquierdo. Después la sangre pasa por la válvula mitral y llega hacia el ventrículo izquierdo. Y como saben, por otra sístole, por otra contracción, es decir, es igual a la misma, ¿no? Porque esto sucede igual al mismo tiempo. Al medio de la sístole la sangre va a pasar lo que es la válvula aórtica para distribuirla a la periferia, hacia la periferia, por medio de la aorta, ¿no? La aorta en sus partes. Y esa es su división, básicamente, la circulación mayor, y la circulación menor nomás corresponde al llenado de la sangre de la hematosis propiamente. Lo que es el llegado de la sangre aquí, el paso hacia el atrio derecho y hacia los pulmones, ¿no? Por medio de la válvula pulmonar. Esta es propiamente la circulación menor. Y con esto concluimos con el apartado de anatomía, y disculpen por los ruidos externos. El ciclo cardíaco es una serie de acontecimientos que surgen desde el inicio de un latido cardíaco hasta el comienzo del siguiente latido. Para poder comprenderlo mejor, es necesario conocer el sistema de conducción eléctrica del corazón. Esta es la capacidad del corazón de poder generar sus propios impulsos nerviosos y poder distribuirlos eléctricamente hacia todo el mismo sistema dentro del corazón. Esto permite que las aurículas se contraigan antes que los ventrículos, aproximadamente 0,1 segundos, lo que permite un llenado ventricular eficaz y posteriormente un bombeo más eficiente para distribuirlo por medio de la aorta y por medio de la arteria pulmonar hacia los pulmones y hacia la periferia. El sistema de conducción eléctrica del corazón abarca las 4 cavidades del mismo, es decir, las aurículas izquierda y derecha y los ventrículos izquierdo y derecho. El sistema tiene lugar en el llamado marcapasos del corazón, es decir, en el nódulo sinusal, o también conocido como nodo sinoauricular.
Esta es una banda elipsoide aplanada y pequeña de músculo cardíaco especializado. Cabe destacar que es el segundo. Existen propiamente los miocitos encargados de la contracción y estos tipos de células encargados de la propia excitación del músculo y la distribución del sistema eléctricamente. Este nodo sinoauricular está localizado en la pared posterolateral superior de la aurícula derecha, inmediatamente inferior y ligeramente lateral a la desembocadura de la vena cava superior. El nódulo sinusal tiene la capacidad de autoexcitarse, es decir, de realizar un proceso que puede producir descargas y contracciones rítmicas automáticas. Este mecanismo se puede observar en la siguiente imagen. Como se observa, aquí hay una descarga rítmica de una fibra del nódulo sinusal y también hay un contraste entre la fibra del nódulo sinusal y la fibra del músculo ventricular con respecto al potencial de acción. Se puede observar que en el potencial de reposo la fibra muscular tiene una negatividad de menos 55 a 60 milivoltios y en contraste con los menos 85 a menos 90 milivoltios de la fibra muscular ventricular. ¿Pero qué produce esta diferencia de negatividades? La causa de esta menor negatividad es que las membranas celulares de las fibras sinusales son permeables naturalmente a los iones de sodio y calcio. Por este motivo, estos iones, al momento que entran en el espacio intracelular, neutralizan la parte negativa de la célula. Por lo antes mencionado, el nódulo sinusal tiene la capacidad de controlar la frecuencia cardíaca. La distribución eléctrica primeramente se comienza en las aurículas a una velocidad aproximadamente de 0,3 metros por segundo. Sin embargo, la conducción puede aumentar hasta 1 metro por segundo a través de unas bandas de fibras auriculares, las que se llaman bandas interauriculares o bandas internodulares anterior, media y posterior. De igual manera, del nódulo sinusal sale una pequeña rama que distribuye la conducción eléctrica a la aurícula izquierda. Esta fibra es conocida como haz de Bachmann. Para que las aurículas vacíen su sangre hacia los ventrículos antes de que comience la contracción ventricular, debe existir un retraso de la transmisión eléctrica hacia los mismos. Este retraso lo produce principalmente el nódulo atrioventricular. Este nódulo AB está localizado en la pared posterolateral de la aurícula derecha, inmediatamente detrás de la válvula tricúspide. Este nódulo está compuesta por las siguientes porciones: las fibras transicionales, el nódulo AB propiamente dicho, la porción penetrante del asa B, la porción distal del asa B, o también llamados juntos los dos haz de His, y su distribución en su rama izquierda del haz y rama derecha del haz, que juntos constituyen o abordan a través del tabique interventricular. El retraso total del sistema atrioventricular es de aproximadamente 0,13 segundos. Si a este se le añade el retraso inicial de la conducción del nódulo sinusal, que es de 0,03 segundos, habrá un retraso total de 0,16 segundos antes que la señal excitadora llegue finalmente al músculo ventricular que se está contrayendo. Posteriormente a la transmisión eléctrica por el tracto interventricular continúa el sistema de las fibras de Purkinje. Estas fibras son muy grandes, incluso mayores a las fibras musculares ventriculares normales. Las fibras de Purkinje transmiten potenciales de acción a una velocidad de 1,5 a 4,0 metros por segundo, una velocidad aproximadamente 6 veces mayor que la del ventrículo normal y 150 veces mayor que la de algunas de las fibras del nódulo atrioventricular. Esto permite una transmisión casi instantáneamente del impulso cardíaco por todo el resto del músculo ventricular. Debido a esta transmisión,
Los potenciales de acción de las fibras de Purkinje se distribuyen a lo largo de todo el sincicio. En resumen, podemos decir que el sistema de conducción eléctrica del corazón está formado por el nódulo sinusal, el nódulo atrioventricular, el haz de His en sus ramas izquierda y derecha y las fibras de Purkinje. En el electrocardiograma se puede observar que la onda P representa la contracción auricular y la despolarización del misma, y el complejo QRS que representa la despolarización ventricular, y la onda T que representa la repolarización ventricular. Todos estos visibles respectivamente mediante sus colores. El ciclo cardíaco está formado por un periodo de relajación que se denomina diástole y un periodo de contracción al que se le llama sístole. Podemos relacionar el siguiente dibujo animado con la gráfica que se encuentra en la parte inferior izquierda de la pantalla, que representa todos los acontecimientos de dicho ciclo. La duración del ciclo cardíaco es igual a 1 entre el número de latidos por minuto, es decir, es el valor inverso de la frecuencia cardíaca. El efecto de la frecuencia cardíaca en la duración del ciclo cardíaco radica en que cuando aumenta la frecuencia cardíaca, la duración de cada ciclo disminuye, al igual que el potencial de acción y la sístole. Para una frecuencia cardíaca del triple de lo normal, la sístole supone aproximadamente 0,65 segundos del ciclo cardíaco completo. Esto significa que el corazón, que late a una frecuencia muy rápida, no permanece relajado el tiempo suficiente para permitir un llenado completo y eficaz de las cámaras cardíacas antes de la siguiente contracción. El ciclo cardíaco está formado por los siguientes eventos. En la sístole se presenta la fase de contracción isovolumétrica y eyección. En la diástole se presenta el periodo de relajación isovolumétrica o isovolúmica y el periodo de llenado, que incluye la fase de entrada rápida, la fase de diástasis o la fase de llenado lento y la sístole auricular. Ahora relacionemos el electrocardiograma con el ciclo cardíaco. Para eso, enfoquémonos en la gráfica correspondiente. Como se observa, la onda P está producida por la propagación de la despolarización de las aurículas y después la contracción auricular. Como se observa, coincide con la sístole auricular del periodo de la diástole del ciclo cardíaco. Esta es la función de las aurículas como bombas de cebado, es decir, que proporcionan un llenado de 20% adicional de los ventrículos. El complejo QRS aparece posteriormente a 0,16 segundos del inicio de la onda P. Esto representa la despolarización eléctrica de los ventrículos y la contracción de los mismos. Como es evidente, el pico de este complejo coincide con el cierre de las válvulas atrioventriculares, lo que representan el primer ruido cardíaco. Y por último se observa la onda T. Esta representa la repolarización ventricular. La onda T se produce un poco antes del final de la contracción ventricular. Ahora, por favor, enfoquémonos a la gráfica que muestra los cambios de presión auricular. Estos están representados por las ondas A, C y V. La onda A está producida por la contracción auricular y representa un cambio de presión de la aurícula derecha aproximadamente de 4 a 6 milímetros de mercurio y de la aurícula izquierda de 7 a 8 milímetros de mercurio. La onda C está producida por un pequeño y ligero flujo retrógrado de sangre hacia las aurículas, pero principalmente por la protrusión de las válvulas atrioventriculares retrógradamente hacia las aurículas, esto debido al aumento de presión de los ventrículos.
La onda V se produce debido al flujo lento de sangre hacia las aurículas, desde las venas cavas superior e inferior y las venas pulmonares, hacia las aurículas derecha e izquierda respectivamente. Miremos ahora la gráfica que representa los cambios de presión ventricular. Como se puede observar, en la contracción isovolúmica en el periodo de la sístole hay un aumento de presión de aproximadamente 80 milímetros de mercurio. A esta fase se le llama contracción isovolumétrica debido a este cambio de presión, pero a una estabilidad del volumen. Debido a este cambio de presión ventricular, va a conducir a la apertura de la válvula aórtica o en general de las válvulas sigmoideas. Después, en el mismo periodo de la sístole, se presenta el periodo o fase de eyección. Aquí se representa la expulsión de sangre de los ventrículos hacia la aorta y hacia la arteria pulmonar. Este periodo de eyección está representado por una fase de eyección rápida y una fase de eyección lenta, que representan el 70% y 30% respectivamente. Posteriormente a esta fase de eyección, dentro de la diástole se da el cierre de la válvula aórtica o en general de las válvulas sigmoideas, lo que representan el segundo ruido cardíaco. Después sigue el periodo de relajación isovolúmica, lo que representa un descenso de la presión ventricular, pero una estabilidad en el volumen. Por consiguiente, se da la apertura de las válvulas atrioventriculares, lo que conlleva al llenado ventricular y un aumento de volumen de este, a través de la misma diástole, y por consiguiente empezar un nuevo ciclo cardíaco. Observemos por último la gráfica azul, que representa los cambios en el volumen ventricular. Primero, enfoquémonos en la diástole. Como se puede observar, la diástole es el periodo, abarca todos los periodos de llenado, y la sístole auricular. A través de ese se da un volumen o un aumento de volumen de aproximadamente de 120 a 125 mililitros de sangre. Este determina el volumen telediastólico o volumen diastólico final. En la sístole hay una disminución del volumen ventricular. En el periodo de eyección se puede expulsar aproximadamente 70 mililitros de sangre. Esto hace que la disminución del volumen ventricular sea de aproximadamente 50 mililitros. A este volumen se le conoce como volumen sistólico final o el volumen al final de la sístole. Para finalizar, es necesario conocer los conceptos de precarga y poscarga. El primero, el concepto de precarga, está representado por el volumen telediastólico, es decir, el grado de tensión del músculo cuando empieza a contraerse. Por otro lado, la poscarga está representada por la presión a la cual los ventrículos al momento de contraerse deben vencer para poder expulsar o eyectar la sangre, es decir, la presión de la aorta y la presión de la arteria pulmonar al momento de la contracción. Y con esto, y básicamente concluimos con estos dos temas de fisiología cardíaca. La auscultación cardíaca es uno de los métodos clínicos más usados y más valiosos para el examen del corazón. Para que esto se lleve a cabo, se necesita una habitación con buena iluminación, que sea silenciosa y un estetoscopio. El estetoscopio, que es un aparato destinado para la auscultación de los sonidos
del corazón, del pulmón y otras partes del cuerpo. Para ello vamos a explicar cada una de las partes del estetoscopio. La membrana es la parte que permite escuchar altas frecuencias. La campana, que se encuentra en la parte posterior de la membrana y permite escuchar bajas frecuencias. El vástago, pieza que conecta el tubo flexible del estetoscopio con la campana. Mediante su rotación podemos auscultar con la membrana o con la campana. El tubo flexible, que se conecta con las ojivas y sirve para transmitir los sonidos de la campana hasta las olivas. Y por último, las olivas, que son los aurículas que se introducen en ambos oídos, permitiendo escuchar los sonidos cardíacos. Ahora hablaremos de los focos cardíacos de auscultación. Un foco cardíaco de auscultación es la zona en la que se debe colocar el estetoscopio para auscultar el corazón. Existen 5 focos de auscultación. El foco aórtico, que se localiza en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal. El foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal. El foco aórtico accesorio, que está en el tercer espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal. El foco tricúspide se localiza en el cuarto espacio intercostal izquierdo, cerca de la base del apéndice xifoides. Y por último, el foco mitral, en el quinto espacio intercostal con la línea medio clavicular que corresponde al ápex del corazón. Los focos mitral y tricúspide son los llamados focos de la punta, en tanto que los focos aórtico y pulmonar se denominan de la base. Durante la auscultación cardíaca, utiliza el diafragma del estetoscopio directamente sobre la piel en uno de los focos de auscultación y no salte de un foco a otro, sino que siga una secuencia que podría ser desde la base al ápex o del ápex a la base. La única diferencia entre la auscultación de la mujer y del hombre es que en la mujer, debido a las mamas, los focos pulmonar, accesorio y mitral se escuchan un poco más bajo que en el hombre. Ruidos cardíacos. Durante la auscultación escucharemos los ruidos que se producen durante el ciclo cardíaco. Los ruidos cardíacos son sonidos cortos y bien definidos. Fisiológicamente solo se detectan 2 ruidos. El primer ruido, que se debe al cierre de las válvulas atrioventriculares mitral y tricúspide, iniciando así la sístole. Normalmente este ruido se escucha como un loop, es ligeramente prolongado y más grave que el segundo ruido. El segundo ruido corresponde cuando se cierran las válvulas sigmoideas, pulmonar y aórtico. Este segundo ruido se ausculta con más claridad en la base del corazón, los cuales son el foco pulmonar y el aórtico. Normalmente este ruido se describe como un dub, es más corto y más agudo que el primero.